Kaluguran kung kapatad kang Kristo. Pasibayu, mititipun tamu keni king kapagmasusyan ning banal a Eukaristia, kapamilatan da ring panalangin at kanta, makiabe tamu king balang metung, ban agawa tayang makabaldugan iting kapagmasusyan. Yabe tala pu ding kapasalamatan da ring Barangay San Miguel, Arlene Esguerra and family, Henry Josie Sampang and family, Jimmy Magtira, June Faye CJ Ganya, Nestor Gloria Sarmiento and family, Lita Max Cabi and family, Arsenia Sunga and family, Jetuela Tolentino and family, Milagros Adriano Tayag and family, Marina Adrian Tayag and family, Arnold Darren Abelila and family, Kenneth Brian Miklat, Joel Tumang and family, Alan Caronan and family, Carlo Joshua Digneneng and family, Jason Paras and family, Nora Cuyugan and family, Guadalupe Maniago and family, Engineer Gabriel Luigi Muñoz Campita for passing board exam, civil engineer. Ian Kiambao, Leonido Anita Gomez and family, Ricardo Tayag Jr., Jesus Myra Liwanag, Jessie Ellen Dizon and family, June Maribel Gomez and family, Deirit family, Julia Cuyugan, Gabriel Cuyugan, Carmela Cuyugan, Edwin Anilin Pangilinan and family, lectors and commentators, Amalia Oscar Jr. Maniago and family, Homer Tay Lising, Marie Bernadette Woodgate and family, Russell Atienza and family, Malu Cesar Espino and family, Chester Kyle Yabut, Son Ramos and family, Richard Edna Aquino and family, Richard Renz Aquino and family, Matt Micah Aquino and family, Jaden Cuyugan and family, Romeo Rowena Perez and family, Monico Mercy De Leon and family, Mayor Ruding Gonzalez and family. Personal intention pu, Mayor Teddy Tumang and family, Lani Alergia, Rosby Sampang, Ofelia Malonzo, Raymond Jonalyn Pascual, Maxwell Brian Samson for safe travel, The Samson's Studio, Sia Nasmin Lester Gintu, Francisca Garcia, Jennifer Jalen Janiel J. Vergara, Alfred Alam, Eli Gold Gorospe, Asuncion Yusi, Cecil Ann, Joshua Espino for safe travel, Susan Alice Gian, Baby Hiraya, Pia Gutierrez, Emilio Macaraig and family, Ana Carmina Adawag for passing the board exam, Jeline Joy Marie Punsalan. Ding pung magmasusi king karelang kebaitan, Reverend Father Kenneth Alde, Agnes Guadalupe, Kate Robit Vergara, Cyrus Chay Yabut, at Perla Perez. Yabe tala naman pu king panalangin tamu ding kaladwa da ring Elisa Onofre, Attorney Avelino Gorospe, Teodicio Loreta Tumang, Enrico Yumul, Lutgarda Eleuterio Leoncio, Loriana Esguerra, Jose Jr. and Sr. Magtira, Nicolas Juanita Cunan, Domingo Jerry Magtira, Rosalina Sampang, Adelaida Malonzo, Gaudencio Sunga Sr., Darwin Tayag, Pedro Marin, Angelo Cuyugan, Erlinda Gorospe, Soledad Vale, Pedro Tolosa, Renz Nicolas Culas Tayag, Ricardo Tayag Sr., Edison Garcia, Nancy Santos, Cesar Sr. Malyari, Nilo Fe Jenaline Colina, Osmar Edwin Gonzalez, Leonardo Merly Pangilinan, Rosalina Florencio Gomez, Oscar Sr. Maniago, Arcadia Dominador Lising, Mang Pining Pinpin, Monica Avelino David, Mildred Baluyut, Ernesto Adelaida Panlilio, Teresita Cecilio Senior Angeles, Nancy Cecilio Junior Angeles, Primitiva Rufo Senior and Junior, Loreta Gloria Atienza, Maxima Danilo Bela, Chris Mutuk, Leonora Roberto, Marie D. Gomez, Homer Punsalan, Marita, at Benito Mamangun. Ing mamuge kang Kristo, kapamilatan ning kayang pari, at makiabe king pamagkanta king pamuklat a dalit. Kaniting misa, yabe tala karing kekatamung panalangin ding makatuking kayadwanan. Isundu tamung manalangin para king kapayapan king mabilug a yatu, lalung-lalu na kapayapan karin king Middle East. Antimurin, ipanalangin tala ring sablang masakit, pagkaluban no sanang lubus a kapaldanan ning Ginu. At ipanalangin tala naman ding kaladua ri Maria at Ignacio Tamayo. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun tamu king lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan ning Ginung sinubling mebie, parating mantabe kekayu. At keka antimurin. Kaniting kayabakan mitipun tamu, ban pagmasusyan taya ing kadua nang Domingo ning panaun ning pamanyubling mebie. King katahimikan, ganakan tala ngeni ampon sisian ding kekatamung kasalanan, at manyawad tamung pakalulu at kapatawaran king Ginu, ba tamung maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ginung Jesus, nga mu kekami, ing kapayapan manatili kekayu. Kabang atyu ka busal mi king kekang amanu at king kekang katawan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, nga mu kekami, ing kapayapan manatili kekayu. Kabang patawaran mu ring kasalanan mi, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, nga mu kekami, ing kapayapan manatili kekayu. Kabang tutuburan mu keng miatad king kekang kapayapan karing sabla, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu para king metung a matibe kasalpantayanan king Jesus, sinubli neng mebie at mabibie ya ngeni busal tamu. Nuan ka, O Dios a Ibpa mi, a mibangun kang Jesus ibat king kamatayan. Papanatilian mu kaming matibe kasalpantayanan king Jesus, ya ing Ginu at Dios mi. Ipayabut mung akatabnu mi ya king aldo-aldo ming pamibiebie, at mie kami king keyang kapayapan. Ibuklat mo ring mata mi, ban akit mi la ring bakas ding sugat na karing taung daralan kasakitan. At kasyan mu kami kapamilatan ning kekang Espiritu, ban ayatdanan mi la pamamatula't kapanaligan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. King mitmung kasalpantayanan at malalam a kapanaligan, makarendam tamu pu ngeni king amanu ning Dios. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Ding kapatad, ginamit da ing karelang oras king pamagaral king turu da ring apostol. Miyabe-abe la anting metung a pamilya. Misasanmetung la king panalangin at misulu-sulu la king pamamirasung tinape. Pauli ra ding dakal a makapagmulalang bage a daraptan da ring apostol, mikatmuan la ring sabla king takut king Ginu. Menatili lang misasanmetung ding sablang talasalpantaya, at ing sabla rang pibandian para karela ngan. Pemisali ra ing karelang kayatinan at pibandian, at ing ayabli ra pirake-rake da karing sabla, agpang king pamangailangan ding balang metung. Balang aldo, miyabe-yabe lang mititipun king templo, at misulu-sulu la king pamamirasung tinape karing karelang pibale-bale. Misusulu lang mitmung saya at katapatan. Pupuri la king Dios at ikwa ra ing mayap dang pilubluban ding sablang tau. At aldo-aldo, daragdag na la karela ning Ginu ding mangaligtas. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya, ing lugud na alang angga. Munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya, ing lugud na alang angga. Ding memalen ning Israel, bustan hihayag da, wagas ing lugud na at alang angga. Ding pari ning Dios, bustan yung sabian da, wagas ing lugud na at alang angga. Ding sablang sasamba keya, bustan yung sabian da, wagas ing lugud na at alang angga. Munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya, ing lugud na alang angga. Maibu kung miragsa inyang gipitan da ku. Ing Ginu pigkaluban na kung kasaupan. Ing Ginu gagawan na kung mayupaya at masikan. Ya ing kakung babie kaligtasan. Kekayung pakiramdaman ing masayang dalit ning tagumpe karing tolda ra ding memalen ning Dios. Munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya, ing lugud na alang angga. Ing sikwil dang batu ring manalakad bale, ya naman ing lintong pekamaulaga. Kanita ing Ginu ya ing makikararaptanan at tune makapagmulalang lalawan. Iti ya ing aldo tinatag ning Ginu, sukat tang tumula ampon magsaya. Munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya, ing lugud na alang angga. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pedro. Purian taya ing Dios at Ibpa ning Ginu tamung Jesucristo. Uli na ning maragul nang lunus, Pigkaluban na katamung bayung bie, king kapamilatan na ning pamanyubli nang mebie Jesucristo. Iti ya ing mangatmung mabie kapanayan kekatamu. Inya manaya tamung tanggap king e mu nanung kanwanan a sasadya na ning Dios para karing keyang pinili. Sasadya na iti para kekayu karin banua, a nung nu e malyaring marunut o masira o kumupas. Makapanaya iti para kekayu, ikayung liligtas na ning upaya ning Dios, king kapamilatan na ning kasalpantayanan, kabang panenayan yu itang kaligtasan a makasadyang mipakilala king kawakasan na ning panaun. Sukat kayung tumula tungkul kaniti, bista man king kasalukuyan e yu alisyan ing miyatdan nang lungkut king ditak a panaun, uli na ning miyayaliwang kapagsubukan a kekayung daralanan. Miraras la reti kekayu ban masubuk ing kadalisayan na ning kekayung kasalpantayanan. Agyang ing gintu a malyaring malaso, masusubuk pa naman king api. Makanyan mu naman ing kekayung kasalpantayanan a maygit mal kesa king gintu, kailangan masubuk ing katapatan na. Kaybat nang mesubuk at saka manatili ing kasalpantayanan yu. Kanita yu pa mu ayasahan ing magkamit kapurian, ligaya, at dangalan king aldo a mipakilala ya i Jesucristo. Paniwalan ye, bista man king kasalukuyan e ye akakit. Inya mipamatulan kayu king maragul at makaligayang tula a e na alarawan ning amanu na ning tau. Kakamtan yu na ing bunga na ning kekayung kasalpantayanan. Iti ya at alang aliwa nune ing pangakabus yu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu ngeni ban parangalan ing mayap a balita. Maniwala ka kanaku, Tomas, uling ikit mu ku. Nuan la retang maniwala kanaku, bista man e ra ku ikit. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Kanitang bengi ning aldo mu ring ita, king mumuna nang aldo ning paruminggu, mitipun la ring alagad. Pakakabat la ring pasbul king lugal a nung nu la makatipun, uli ning takut da karing Judio. Dinatang i Jesus at tinalakad ya busal da, ngana karela, "Ing kapayapan manatili kekayu." Pangasabi na niti, Pepakit no karela ring gamat na at ing katalandikingan na. Mesaya la ring alagad, panakit da king Ginu. Pasibayu nang sinabing Jesus karela, "Ing kapayapan manatili kekayu. Nung makananu na kung tinubud ning Ibpa, makanyan da kayu namang tutubud." Pangasabi na niti, pengisawanan na la at sinabi na, "Tanggapan ye ing Banal a Espiritu. Nung patawaran yu la ring kasalanan ning ninuman, mipatawaran la. At ing e yu patawaran, e ya mipatawaran." Dapot i Tomas, ing mayayaus kambal, metung karing 12, alayu inyang dintang ya i Jesus. Inya sinabi ra ding aliwang alagad keya, "Ikit mi ya ing Ginu." Mekibat ya i Tomas, "Anggang e ko akit ding bakas ding paku karing gamat na, at itagkil ing taliri ku king bakas ding paku, at ing gamat ku king katalindikingan na, e ku maniwala." Pangalabas ning walung aldo, makatipun lang pasibayu ring alagad king bale, at kayabe re i Tomas. Makakabat la ring pasbul, dapot linub ya i Jesus at tinalakad ya busal da. "Ing kapayapan manatili kekayu," nganang Jesus karela. At saka na sinabi kang Tomas, "Lawan mu la ring gamat ku, at itagkil me keni ing taliri mu. Dala me keni ing gamat mu, at itagkil me king katalindikingan ku. E na ka mag-alinlangan, maniwala na ka." Mekibat ya i Tomas, "Ginu ko at Dios ko." Nganang Jesus keya, "Maniwala na ka uling ikit mu ko? Nuan la retang maniwala kanaku, bista man e ra ku ikit." Ginawa yang dakal at miyayaliwa pang mala i Jesus king akakit da ring keyang alagad. Dapot e la makasulat kaniting libru. Deting atyu kaniting libru, misulat la, ban maniwala kayu king i Jesus ya ing Kristo, ing Anak ning Dios, at king pamaniwala yu, mikabie kayu king kapamilatan na. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Inya pung misan a aldo, kaba pung atyu ku karin king Mabalukuk, kayari mi pung meg-house visitation, kitnangan na ku pu nitang metung a anak a kayabe mi. Ngana kanaku, "Among," ngana, "ot kagigising yu pa mu pu yata," ngana. O, mebigla ku kaya, sabi ku, "Ba, nandin da ka pa kayabe," ngaku, "ot sabian mung kagigising ku pa." O, makananu pu, atin ko pu kasing pibakasan keng lupa yu. Ing amanwa na pu, ini pung peklat ku keni king kanakung pisngi. Bala na rugu, ibat kung metudtud. E na balu, peklat ya ining atyu king pisngi ku. Inya mu naman pung minsan, kaba pung mag-scroll ku pu king kanakung Facebook, atin ku pung ikit a metung a produktu. Ing lagyu na Scarminator. Scarminator, metung ya pung cream. A nung nukarin kakaskas ya kanu kareng peklat, o kaya kareng bakas na ning sugat, ban kanita mawala ya ing peklat. At anya pung pintalan ke pu ining produktung iti, ana ne pung karakal sales, libu-libu na la reng sinali at mig-order. Buri na pung sabian, dakal la ring taung buri da, milako na la ring peklat da, o ring bakas da ring sugat ning milabas. Mekad buri tala pung milako ring peklat, ring bakas ding sugat, uli pung makasura la king balat tamu. O kaya naman, potang akakit tala, o akakit do reng aliwang tau, agaganaka tamu ita pung matsurang milabas, obat ikua tala rening peklat a reni. Inya pin pu keni akit tamu na ing yatu tuturu na katamu na isalikut tala, ilako tala ring peklat o bakas ding sugat tamu. Dapot king bie, nanu la kaya ring malyari tamung apakilupa karening peklat o sugat tamu na buri tamung isalikut o ilako? Apin pu ring kaynan ampong kakulangan tamu bilang tau. Sasalikut tala ring kakulangan tamu, milako no sana ring kaynan tamu. Bakit? Uling makarine la. Dapot ing kasalpantayanan tamu, tuturu na katamu na intindian, kaulan, at tanggapan tala ring kaynan at kakulangan tamu, uling parti na la ning mismung pangatau tamu. Inya pung sinubli yang mebie ing Ginung Jesus, atsu la pa rin ding peklat na, ring bakas ding sugat karing gamat, bitis, ampo pu king katalindikingan na. E no selikut, e no pikarine. Bakit? Uling dening sugat, ilang meging panibatan ning keyang pakalulu. E wari pu king ebanghelyu, inyang pepakit ya karing alagad na, pepakit na la rening sugat karela, at nanung sinabi na, "Ing kapayapan manatili kekayu." Imagine that. Likuan da ka ring malapit mung kakaluguran, inyang dakpan da ka, panasakitan, anggana king mate ka. At ngeni, akit mung pasibayu, at sabian mu karela, "Pista na." Balamu mo, alang milyari. Kapatad, ngeni pung Domingo, pagmasusyan taya ing Divine Mercy Sunday, ing Domingo ning alang anggang pakalulu ning Apung Ginu kekatamu. At ing pakalulu nang iti manibatan karing sugat na, lalu na king pusu nang sugatan para kekatamu. Inya pin pu paganakan na ning kapagmasusyan tamu, it's okay if you are wounded. It's okay if we are broken. Okay mu nung maina tamu, nung magkulang at sugatan tamu. Bakit? Uling makanyan ya naman ing Apung Ginung sasalpantayanan tamu. Kalupa tayang dinalan kasakitan at kamatayan. At ngana mung sasabi kekatamung makatipun ngeni, kaluguran da ka, agyamang sugatan ka. Tanggap da ka, agyamang maina ka. Aintindian da ka, agyamang magkulang ka. Ngana pu ning metung a psychotherapist a milagyuan Carl Jung, "Knowing your own darkness is the best method for dealing with the darkness of others." Potang balu tala, tanggap tala, at paprosesuan tala ring miyayaliwa tang sugat, kaynan ampong kakulangan, ilang maging dalan deni, ban kanita, mabiasa tamu mu namang tanggap karing sugat, kaynan, at kakulangan ding kapara tamung tau. Atin ku pung akakuwentu nyang minsan tungkul pu karing pamanyaup karing mangailangan. Ngana kanaku, "Among," ngana, "pota pung ating manyawad kanaku, e malyaring e ku la dinan agyang nanu mu, aputanan ku lang pera, apangan, o kaya metung a kilung abias." "O bakit mu pu gagawan yu itang e la mamako na e yu dininan?" "Kasi mu," ngana, "balu ku pu ing alang-ala. Aintindian ku pu ing magkasakit, uling denasan ku pu ing alang pamangan. Dintang king bie ku ing memanyad ku ban atin kung idala para king pamilya ku. At ita pung denasan kung ita, ya pung mitutulak kanaku," ngana, "ban sumaup karing mangailangan, karetang alang apangan, karetang mangailangan king kanakung saup." Kapatad, masala taya pung akit keni, na potang agaganaka tamu itang karanasan ning kasakitan ning bie kanita, yang maging dalan ngeni, ban kanita maging maganaka tamu. At ing bakas ding sugat inyang milabas, ilang tutulak ban sumaup karing mangailangan. Inya ring miyayaliwa tamu pung karanasan ning kasakitan king bie, e la manatiling kasakitan namu nung pakiagum tala karing sugat ning Apung Ginu. Ding trauma, ding kamarinayan, ding sugat ning milabas tamu, malyari lang dalan ban sumulung tamu king kayapan ampon kabanalan. Dinan da ko pung alimbawa, maging maganaka ka ngeni, uling minsan king bie mu, migkasakit ka, at ating taung pepakit ganaka king panaun a ita. Mapagpasensya ka karing aliwang tau ngeni, uling agyamang paulit-ulit na kang magkamali king milabas, aranasan mu ing pigpasensyan da ka naman ding aliwang tau. At mapamatawad ka ngeni, uling bista man dakal kang gewang kamalian king milabas, tikman mu ing kapatawaran da ring taung lulugud keka. You know the feeling. Ngara pin, ang mga taong sugatan ay maawain, lalo na sa kapwa nila sugatan. Bakit? Dahil alam nila kung ano ang pakiramdam ng masaktan. Wounded persons are merciful because they know how it feels to be wounded. O yan pu sana ing bakalan tamu ngening Divine Mercy Sunday. King amanu na pung Carl Jung, maging wounded healer tamu pu. Inya sana, kapatad, intindian tala, tanggapan tala, at kaulan tara ding kanya-kanya tamu pung sugat at peklat king bie tamu. At pabustan tayang lungub ing Apung Ginu. Ban kanita, rening sugat, peklat, kaynan at kakulangan a migdala o magdalang kasakitan at kamarinayan kekatamu, maging dalan la ban ding aliwang tau aranasan de ing pakalulu ning Apung Ginu king kapamilatan tamu. Abe-abe tamu ngening ipasyag ing kekatamung kasalpantayanan king Dios a pakayap karing kekatamung sugat. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampong yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli ya king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli ra me ring mete, at king bie alang angga. Amen. Kapatad, bista man e taya ikit, kaluguran taya ing Ginu tamung Jesucristo. King mitmung kapanaligan, manalangin ta keya. Ginu, pasulungan mu ing kasalpantayanan mi. Ulitan taya pu. Ginu, pasulungan mu ing kasalpantayanan mi. Para karing mayayaus king kasalpantayanan at bie, a e pa mekibat king panagkat ning kekatang Ginu. Ban maniwala la king Anak ning Dios, at mikabie la kapamilatan na. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pasulungan mu ing kasalpantayanan mi. Para karing ing kasalpantayanan da masusuri karing kapagsubukan. Ban ing kasakitan da mapupus na, at ing kapanayan da't kapanaligan manatiling mabie. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pasulungan mu ing kasalpantayanan mi. Para karing abihag ning pamikasala. Ban tanggapan da ing kapayapan ning pamamatawad ning Dios at ding kapara rang tau, at apatawaran da no naman ding mekasugat karela. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pasulungan mu ing kasalpantayanan mi. Para karing malungkut at mipaimburisan, para karing masakit at mamamate, at para karing manaya king pamanyubling mie. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pasulungan mu ing kasalpantayanan mi. Para king komunidad a nung nu ta makabilang, ing kekatang parokya, balen at bansa. Ban asaupan taya ing metung at metung sumulung king lugud, pamisanmetung at kasalpantayanan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pasulungan mu ing kasalpantayanan mi. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung mengayaun na king bie. Ipagkalam na sana ing kapagnasan da ring pamisa. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, pasulungan mu ing kasalpantayanan mi. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O Ginung Jesus, ing pangatyu mu keti busal mi, gagawa na keng metung a pusu't kaisipan, anting metung a balayan a mabibie, manalangin at mirake-rake king atyu kekami. Uling ika ing Ginu mi, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Kabang daraun taya ing sarili tamu king kapamilatan ning tinape't alak, ikanta taya ing dalit king pamagsadya karing ain. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kaku at ing kekayung daun matampang matanggap arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampong ikaligaya ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, king kapamilatan ning kasalpantayanan at binyag, meging bayu keng lelangan. Tanggapan mu iting ain ning kekang balayan, at idala mu kami king tulang alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti it karapat-dapat ampong matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula, kaniting aldo ning Paskua, inyang i Kristo meging sakripisyu paskual mi ya. Ya ing tune Kordero, milalako king kasalanan ning yatu. King keyang kamatayan, sinintang na ing kekaming kamatayan. King pamanyubli nang mebie, linari na't binalik ing kekaming bie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, kabang aming masayang kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king aslag ding Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kingwa neng tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kingwa neng kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, at binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ka-14 ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, ding sablang pari, at ding sablang anak mung susuyu at magmasabal king banal mung Iglesia. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, lalung-lalu na ding gaganakan mi't ipanalangin kaniting misa. At ding sablang mengayamu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu kami ngan, lalung-lalu na dening anak mung mitipun, ban pasalamat at pasaup keka. Ding anggang kapatad ming miyampang kaniting misa, at ding anak mung ipanalangin mi kaniting banal a kapagmasusyan. Gawan mu kami ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen a Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Vicente Ferrer a kekeng patulunan, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. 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 Ing Ibpa, pakayapan na la ring kekatamung sugat, ban kanita, pakayapan tala naman ding kalupa tamung sugatan. Kaya abe-abe tamu ngening manalangin. Atyu banua, misamban ya ing lagyu mu, Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Aduan tamu ngeni king Ginu ing kalam ning tune at manatiling kapayapan. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kanakung kapayapan, yang babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginung sinubling mebie, parating mantabe kekayu. At keka antimurin. Matula tayang yampang ing waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan pu, peace be with you, kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus makisulu king apunan ning Kordero. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Dios, ding sakramentu ning kekaming pangakabus a tinggap mi, manatili la sana kapilan man karing pusu mi't kaisipan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Dakal pung dakal a salamat king kekayung pamakisanmetung karing kekatamu pung mengalabasan a parish activities, ing kapagmasusyan king nobenaryu, ampo ning kekatamu pung piestang parokya. Anti mu rin king pamakisanmetung yu karing kekatamung Holy Week activities. Neng pung tutuking Domingo, karagdagan karetang sobring mipamie para king Alay Kapwa, atin tamu pung second collection para king Alay Kapwa. Bilang saup tamu't suporta kareng social services a pagkalub na pu ning Social Action Center of Pampanga. Dakal pung salamat. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. At mantabe kekayu at karing kekong pamilya ing grasya at bendisyun ning Dios, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king pakalulu ning Ginung sinubling mebie. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya.